Payabak po, paganaka po, bilang balayan amitipon para kaniting kapag masusyan. Pakisabi mi pong pakasiguraduan lang isulat yung kakatamong contact tracing forms, inkumpleto ang pong updated na detalye. Din kakatamo pong seat number, pakapeskila po, king lalam da rin kakatamong luklukan. Isulod yun po mga salese, in kayong face mask at face shield, hanggang pong mayari in kakatamong misa. Dakal pong salamat. Lalakad na po. Ilagining po ang paninganakan po ng Espiritu Santo. Amen. Ingransya po ang kapayapaan ng Diyos sa ipatamo. Aray pasubling miyekang Jesus, iba't king kamatayan, mandabi kay kaingan. At kaya antemo rin. King danum ng binyag, king kapatid tamong ipadre Marcelino, miyagum at milawukya, king kamatayan ng Kristo, ngayon naman sana king kamatayan, kamtana sana, ing biye alangangga.
King Pamibiena, ni Padre Marcelino, Bishop ang pampenaral ng Maya Pabalita ng Kristo. Sa lubungan na isa ng Kristo, karating amano ng Biel Anganga, may kakeni, ikampe panwana ng igpako. Kimbinyag, tinggap ng Padre Marcelino, intandana ng Cruz. Ngini makirake ni mansanang kintagumpe ng Kristo, babo ng kasalanan, ampo ng kamatayan. Madalangin tamo. Pagpa, malugod mo sana ang tingiran, yung panalangin mi, para king kalagtasan na ng talasuyo mo at presbitero, ni Padre Marcelino. Ngayon sinuyuyang mitmong katapatan king lakiyon. Magkamidyasan ang kaligayan, alang kapupusan, timbusal na ring banal mo. Pitadon mo kay kawo Diyos, king kapamilatan ni Jesucristo ng anak mo. Amabibi at magaring kambi mo, king kami ito nga ng banal na Espiritu, magaman kingalangan ka. Amen. Pamamasang iba't king libro ring tagulene. Imbye ko alang katahimikan, akalingwan ko na nung nano ing kanwanan. At ngeni nga kong manyambitan, may bating na ing sikanan ko, itang pag-asa kong king ginu manibatan. Neng agaganak ako ing dusa at kasakitan ko, may ngaring at dong mapait at ahenho. Neng apipiguman kong alang patugot, ing kaladwa ko antiyawaring malulumot. Dapat iniing sasabyan ko king sarili ko, inya ing kapanaligan ko mibabawi, ing lugod at kalam na ning Ginu, mayayampat. Ni Ela magigisan ding dapat ng mayap, balang abak mi babayo la, tutong maragul ing katapatana. Ing ginuya ing bandi ko, nga kong mimisip, inya kaya ko sukat manalig. Ing ginu mayap yalub karing manalig kayo, king kaladwang magdulap kayo, masantinging manaya kong alang bulad, king pamagligtas ning Ginu. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Dios. Ing Ginu yang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginu yang pastol ko, nano pang kailangan ko. Karing pastulan malabong, karin nako bibili. King lele ning danum makasngo, karin nako tatayran. Ing kaladwa ko, karine pakasnguan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Antabayana nako king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyuning banal. Dumalan ko man karing libis mapanganib, ala kong pikakarugan asagpul, uling atin kaking siping ko. Ing pamarugmot tukod ilaring babye, si kananlog kanako. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Isa sa jame ing lamesa king arapan ko, king mismong tatangalan daring kasalang ko. Imbuntok ko, linyan me king laro, at maglapo ya ining saro ko. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Wa, ing kayapan ampong ganakamu, ing tataluki kanako. Karing sablangal do ning beko, manuknangan ko king mismong balening Ginu, king makabang panahon, angga king alang kapupusan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko.
Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Kakaluguran, lawan nyo nung no anti karagul, ing lugod ning ipa para kaya katamo. Anti napin keta karagul ing lugod na, angga king ikatamo mayayawas tamong anak ning Diyos. At king kamatutwanan, anak nakatamo pin tune. Nung itamo, nakatamo kikilalanan ning yato, ing sangkan, yapin ing ene akikilala ing Diyos. Kanakong kakaluguran, king kasalukuyan, anak na nakatamo ning Diyos, dapat pamilantad nung nano ing kararasan tamo king payintungol. Ing bukod mong balo tamo, king potang iti milantad na, miwangis tamo kayo. Uling akit tayo nung makanano yung tune king sarili na. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing Diyos, tutuneng kaluguran ing yato, hangga king binyene ing kabubugtunga ng anak, banketa ninuman ing maniwala kaya, eya mipahamak, nune makibeyang alangangga. Ing Ginoo mantabeya kaya kayo. At keka antemoren, Pamamasaking may pabalita agpangkang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Kayo pailingas-ngas ampon paigulo isip. Manalig kayo, King Diyos. Manalig kayo naman, kanako. Dakalang kwarto, King pibale-bale ng ipako. Nung ala, sukat ko sanang sinabi kaya kayo. At ako, mama ko, ban isadyara kayong lugal ka rin. At nung may akala ko nako, at may kapagsadyang lugal para kaya kayo, magbalik ko para kayong ituking kayabe ako. Banketa, nung no pa rin ko, karin kayo naman. Balo yun neman, ing dalan, apapunta king lugal, apupuntalan ko. Ito mas nga nang migsalita. Ginoo, mi man balo nung luka munta, makanano miyang balo ing dalan. Jesus nga na, ako ing dalan, ing katutuan, ampon, ing biye. Alang malyaring miras, king ipa, nung emo, king kapamilatan ko.
ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ko, O Kristo. Kaluguran kong kapatid pari, kaluguran na dalasal pantaya, ang poring miyembro na pamilya ni Mangubie, Yamong Sili. Abiya pa po yung maya po oras kay kayo, kaniting kaorasan, nabiyabi tamong antabayanan tayo, hindi katang kapatid, king pamanupina, king apong Ginoo. Kita mo nga po, imburita mo karing kaluguran tamo, kakaluguran, karatang malapit kay katamo, karing kayabe tamo. We always want them to live. Burita mo, ni Biela. Hanya pong may hospital ko, ni ka-COVID. And I spent some period of isolation king hospital, ang po king chancery. Nas na po karakala mamaus, ang pong mag-text, assuring me, then karelang pangadi, panalangin. Nito nga sabienda na sana agad kong mipaldan. Kapna mula sinabing, ay, among, pangadimi, hindi na nakasana nga lang hanggang kapaldanan. Ala pa po sinabing makanyan. Ngunit sabienda, itang mipaldan, sanang God, salese sanang God. And what we see there is, kapag nasanda, ing miyeko kasimar. Miyeko, iba't king kasakitan, ibalik king sikanan. O yan, ing katang kapag nasan. Timbalang meto nga malapit kay katamo, kaliguran tamo, burita mo, manatili lang ni bebe. Napot ang ating masakit, lana ka rin kapadadapari, kaya kit makitang kay kaming group chat, praying for you, amo, kanyan, pangadi. Andiyan makanya niya ka, simply praying for you, papasyakin kapag nasan, among burimi, manatili kang mabye. Pakanyan mo naman, ing pignasan tamo, kang among tutunan nini, halos agnan kaming may hospital among first time na may hospital yan. Uling may ka-infection niya itang karelang in-implant kaya na pacemaker. At niya lumubya, yung hospital, medyo may karugan niya, pauling niya swab test positive yan namang COVID. Pero may text siyang pasibayo ka ako, sabi na, Brad, sana reta palang ikit na mete na lang, mete na lang uling, masika niya ta powers. Kanya palang COVID na balo, mete na. So, misundo in procedures. At kabang maka-hospital may pag-text kami naman. Assuring me of his prayers, at ako assuring him of my prayers. At din kaya kit mo itang tawli na pan-text, inginu pa nga na. Mas masika ninyong ginu kesa kaniting sakit na nga na. So makanya ning kaming gagawan, may pag-text, assuring each other, ning kaming pangadi at panalangin. So, ang ganyan lumalya, pag-text, limingat na mo, Brad, sa akin. Then, after some time, abalitan ko, may balik na naman hospital. At niya may hospital sabi na, may ka-thrombosis ko nga na. Ita pong mamong gulyatan daya. Kanyan. Kapna mo ang gamukin bitis sana. Minukyat babo. Nung ali, mayari ko balat. Nga na. So, pasibayo, itapin, she's doing well. She was doing well. At
ing ginupa. Nga na, panita. Ing ginu, mas masika na niya kanini. Nga na. So from time to time, may pag-text kami. Ang ganyang Merkulis yata ita, afternoon, mga 3:30, tinext ke. O Brads, kumusta na kaya ako? Kaya may kiba, linwal na ako nga na. At sundo ko na mo ining recovery, recuperation, kining kay kami o kaya aking kumbento, pa kanya-kanya kung bakong mainip nga na. And this will take about 3 to 6 months, sana. And twice a month, they'll be monitoring me. Okay tayo ako sumimingat na kamong ako. Kaya ba nanita, nag-update ko ka rin pari. So, yung update ko, yamong linwal niya kay hospital, kay ba, magkain niya mo, magpasika niya mo. So, mag-exercise, maglakad-lakad ko, about after an hour, kay manik ko, banda sigurong kahit past 5, almost 6, ikit ang text. Mag-respond siya. Pero itang response na before ya pa. Makabit. Kitang last response na, Amen, Amen. Capital letter. Yan ako may kibat pa si Bayo. So, kaibat, bilang minuto, may dinner na kami. Kaibat dinner, may ko kayong kwarto ko, tinext na ako nga pong Francis. Amo nga na, kumusta niya akong marang? Itang, di pag-text kami paano din ako, linwal niya kayong kaya. Tsunay ka no kayong bali, mag-recuperate niya mo. Kapasa na nita reply ko, mausay apostol. Amo nga na, wala ni apong ma. May bigla ko. Kasi, pag-text kami pa. Pero karing kupin may pa kamakama king katutuan. Nahita mo, pag nasanta mo, ing mabiya, ing taong malapit kay katamo, kaya beta mo, kakaluguran tamo, kaluguran tamo. Pag nasanta mo, ing me. Okay? Ing me. So we want those we love to live. Okay? I want Father Man to live, to survive, and to recuperate from his illness. At hindi mo naman yung pagnasanda, retang malugot kaya. Mupin, kaniting kaurasan, haliwa mo pala itamong magnasang miya, kaya mo ma. Kasabihan na naman kay katamo ni nga pong ginu, muna ka nga mong ma, I want you to live with me. Nga na. Forever. Kasya mo naman, yung kabaldugan na din kaya katamungin. I want your brother priest, I want your fellow baptized to be with me. At yan yung papasyag na mensahe kay katan nga pong ginu, kapamilatan na ninindindamtamong ebanghelyo. Sabi na nga pong ginu, King Diyos, King Igpa, atin tamong kwarto, Kimbalena. No, sinabi ni nga pong ginong Ingigpa nga na atin yung Memorial Park, na dakalapansyon, karin, ali. Ano yung sinabi na bali? Kimbalena ng Igpa, ating kwarto. That means, it speaks of life. Atintang lugar, kingapong gina. At sinabi ng Jesus, Mama ko ko, pagsadyara ko lugar. At kay ba't kung may kala ko, may kapagsadyang lugar para kay kayo, balikan na kayo. Para bang kanita, no ka rin kuman, ka rin kayo naman. No ka rin kuman, ka rin kayo naman. Bilang pari, iyamong mahal, for 36 years, maralas niya naman pisyag iting ebanghelyo. Lalong-lalo na watang magmisayang mete. O kaya, anibersaryo da, den kamatayan da rin, kaluguran na mayang unabi. At palagi ko,
Kela mo libo, deng may karamdam. Kaniting maya pabalita na nga pong Ginoo, kapamilatan ng among mga. Kela mo libo, deng may karamdam ka rin kayang homeless. Noon ay libo-libo lang. During those 36 years, ng kayang pangapari. At kaniting kaorasan mo, o ining last homily ng among mahal. His last homily, datang nga pong Ginoong dakita na katamo, tuki na katamo. O ining last homily na. Ining kayang kamatayan, kaya naburisabiyang kawalan niya kay katamo. No. Noon na yung kayang kamatayan masakit. Because eta na malyaring makipag-ugnayan kaya like before. Datang pamamaralan. No. Kaniting kayang kamatayan. At in Diyos, amiyang pang kaligtasan kaya. At itama, abe-abe tamong may tipon ngini, darawan tayo iting Eucharistia. Para bang kanita kapamilatan itim pamidawon tamong king sakripisyo ng Kristo. Pag nasantamong itim makasawop ya kaya, banlubusanang ipagkaloob at ipanibala in kayang sarili king Diyos. Yampang nini nga pong gining kaligtasan, lubos sa kaligtasan kaya, ingadwan tamo. Sana impanalangin tamo, ining yampang tang misa, makasawop ya kaya, bantalubusan ng ibye, panibala, in kayang sarili king Diyos. Daratang at dadakit kaya. Balutamo, ininggay katamong kapatid, pignasana ing mayap, wala naman magparing bangka nito maging marokya. Nyalulog pari, magbisang maordin, uli na rin kapag nasan kayapan, mo kay sarili, doon ay para kati sabla, kapamilatanan ng kasuywan. Baluta mo, ininggay katamong kapatid, pignasana mo naman ng may biyebye tapad, anti mong anak na ng Diyos. Antim bininyagan kalukata. Pignasana mo naman maging tapat, anti mong pari. Pero, kalupayo, kalupa ko, iyamong ma, waman pignasanang mayat, waman pignasanang maging tapat ay anak na ng Diyos, waman pignasanang maging tapat na pari, iti balang oras. Meto yung katutunan tanggapan taga sarili tao. Ako buri ko yung mayat, buri ko mibiyabiyat tapat ang timong bininyagan at pari, pero yung kamatutuanan, balang oras, yapin yung mimiral ito. Uling na yung kay, lulog mo rin, kitang kekang sariling kaburian. At yamong mar, aliwa kay katang. Wapig na saning mayap, pero balang oras, burita mo yung mayap. Kasi nung balang oras, balang pinandit at segundo, burita mo't gagawan tamo yung mayap, kaya na sana magumpisa, keng misang magkumpisal ko. Kukumpisalin kasalanan. Panyawad kapatawaran yung kasalanan. Kasi balang oras. Waman burita mo yung mayap. Waman kikilalanan tayo nga pong kinubilang Diyos. Pero balang oras. Iniyasat, magkamalitam. May kakasalatam. O ining katutuan kikikatambiye. At makayaliwa, yang umah. Iniyasat kaniting kaurasan bilang miyembro na ng pamisamakding sando or communion of saints. Kachuta mo kay. Uling nin pa magbalik na kin Diyos. Yung kakatang kapatid, antabayanan tayo. Kapamilatan na rin kakatang panalangin, ampong mangayap at dapat. Nanay panagkat na kakatang, niting kakatang kapag masosyal. Muna, numbalo tamo ing meto nga kapatid at inyang kakulangan. Siguro,
Meto nga makaibiya, tula kayo. Yapin itang, asabi tamo kaya, namigkulang ka kanako, among, empigaga na kanita. Pista na. Pista na. Metong pumpanay kong agaga na ka, patseting mete, yapin itang karanasan ko, anyang mateya, itang kapatid ko. Ating ko pundara. At inindara ko, halos siya man mayaring elementary. Pero yung tiro na kanako, kaya kayo manabalo seminaryo at may tatakya kayong puso. Anyang may kutkut siya. Hinggewa na nindara ko, kabukasan, pintala na laretang malapit at tindahan kay kanya. Kitang na atin niyang utang ken yung pangunakan ko. Bintay. Atin niyang utang. Yung mengat mo. O yung panagkat kay katang. Wala na siguro peka masaya. Ngunit itong balo na king kakulangan at inyong kapatid hamangat mo. Tsuta mo kin. Ang ating tambalo, agyuta mo, mangat mo. Para kayo. May itong agawa tamo kaniti, maralas pamanalangin para kayo. Ngayon kay katamong 500 year of Christianity at yung tamong Jubilee Churches. Malyari tamong munta ka rin. Para mag-receive tamong indulhensya, i-offer tala para king kapatid tamo. King kayang kaligtasan. Malyari tamong gawa nito. So, o ining panagkat kay katamo. Ating kulang, tintambalong kakulangan, agyutang mangat mo, at matang. And then finally, nanay mburi na sabyan din kay katang celebration. At yutang mong kimpanauna ng pamanyubling medye. Easter season. Nanong nakikatamo ng Easter season, nakikatamo, wow, sinubli ang medye, yung gino. At inong sinubling mebe ginungay ni, penga ako na kay katamo, datang iyang pasibay. O ini yang kay katang papasyag, kilub na ning misa. Potang after consecration. Natin sasabihan tamong, potang kakanan ni tintinape, at miminom kami kaniting alak. Papasyag mi kamatayan mo gino, ang gana, potang datang kang pasibay. Nanin panagkat na ita, kung datang yung pasibay nga pong gino, then we have to live our lives always in the light of His coming. We will live our lives always in the light of His coming. And that is a concrete expression of our belief in the risen Lord. That is a concrete manifestation of our belief in the resurrection. Kimpamisunduta mo kaniting misa, aduan tamo naman kang among. Muling ngayon meteya ay naburisabyan alane nga gawang maya para kay katamo. No. Asundo na pamurin apang adi na katamo. Aduan tamo na sana pangadi na katamo. Para bang kanito, potang itam balikanan na nga pong gino. Bano tiking kaya bena, makasadyata mo naman sana. Mabilog a puso, bumbo, papanibala tamo, isarili tamo king Diyos, na yamong bukod, magdalang kaganapan, ng biye at kaligtasan kay katamo. Pangadiyo ko po, para bang kanita kimpamanin muna at pamaglakbe kay kayong kapatid kong talasalpan tayo kay Archdiocese. Busal ng ganakong kainan. Gawa na ako sanang matibe, paganaka, king maya pakapagnasana ni nga pong Ginoo para kimbalang metong kay katamo. Amen.
O Diyos, igpang lubos mayupaya, pepasubyan ng mebiye Jesus ay anak mo, manalangin kaming mipnong katapatan keka, para king kaligtasan ding sablang mabiye, ampong mayang nabiye, impong pakibat tamo king balang kaidwanan, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kaniting mga hubye tamong kapatid, Ipadre Marcelino, at tinanggap king binining biye alanganga, kanitang may binyagya, baning Ginoo, papangintulira ng miyagom, alang kapupusan karing pinili na, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin kaladwaring mangubye tamong kamag-anak, ampong kakaluguran, baning Ginoo pagkaluban na lang ablas, king sablang mayap adapat da, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sablang matutod na king kamatayan, at maninaya king pangusubling me, baning Ginoo malugod na lang aslagan king sala ning lupa na, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king familia, ampong kakaluguran ning may angubye, panandamanda sana ing lugod ang polingap kanitang panahon ning lumbera. Ulwan mo ing sakit apanandamanda, at ipawi ing dalumdum ampong kapikakunan, adarala ning pangulilara, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katamong sablang makatipon keti, kambening kasalpantayanan ampo debosyon. Baning Ginoo misanaldo, tipuna na katamo naman, king maligayang kayaryana, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O Ginoo, pakinabang nanasana ning kaladwaning anak mo, Padre Marcelino, ing ipanalangin ding kalasuyo mong manigapu keka, patawaran me sana king sablang pamikasalang arapat na kabang mabiya keti king yatu, at pamatampang ming numabang king grasya ning kaligtasan mo, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Sobrang kapatid, manalangin kayo. Kaniting kay kayo at kakundawan, matanggap harapan ng Diyos ipang mayupayang tuto. Tanggapan sana ng Ginoo iting daon karinggamat mo, kingi kapuri ang pong ikaligaya ning lagyuna, kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, panika pumikeka, kingiting malukang sakripisyong yampang ni, para kintalasuyo mo at presbitero, Padre Marcelino, magsilbiya sana magdalang kapatawaran kaya mo rin, amaralas kinanak kaniti king manadakapulungan mo, kami ning lugod ang pong katapatan. Itang doon may kapamilatan ng Kristong Ginuni, Amen. ing Ginoo mandapi keke. At kaya ka ante mo rin, Itasyo lang rin pusoy. makatas na la king Ginoo, Pasalamatan tayo ng Diyos sa ginutang. iti karapat dapat ampon matulid. Tunay ping karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakabos, impasalamatan na kang king sablang pinandit, ang pong numang karin, o Ginoo banalay pa, alangang Diyos alubos mayupaya. Ampat king kaburian mo, may ngabait kami. King kayupayan mo, panibalan mo kami. Man king pangapakilala ni mapaya mo, kaya king yatong penibatan may atbus kami, king pangayalipan king kasalanan. At king pangayat bus king kapamilatan ng kamatayan ng anak mo. Kaburian mo naman, ingawsan mo kaming merakayanan, ting ligay ng pangamanjubli ng bebye. Uli na nita, kaya gumding sablang banal ang pong anghel. Daralit kami mitnong tula keka, alantok ng ngamingan nakakanta. Ikapin yung banalo ikpa, ating meto lelangan, matampanak ang pupurian, uling king kapamilatan ng anak mo, Yeso Kristong Ginumi, at king upanya ng Banal na Espiritu, pagkalam ng mong bing sabla, layon papanalan mo. Alakantok ng nititipon king kapulungan mo. Bangkit naman iba't king kaya silag na ningaldo, ang gana king kayalbuk na, indali sa daong miyampang niya king ikaligay ng lagyo. Uli na nito, ikpapanik kapumi, paluko, ang pampabanal mo lang king spiritum, reting ay na darala, ang pandaraon mikeka, ban magawalang katawan, ang pangdaya, ng anak mo, Yeso Kristong Ginumi, amen abilin kay kami, kayong pagmasusyan nila, reting misteryo. At tatandanan mi po, kanitang binging mi panganyayaya, kinwani yung tinapi, kaya pasalamatan na kat pinuri, piransa na yung tinapi, dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kung na niya iti, ikayungan, at mangan kayo ka na iti. Huling iting katawan ko, amidawan parang kikay. Makanin mo naman, kay badan ng apunan, kinwani yung kalis. Pasibayo, kaya pasalamatan na kat pinuri, dinuwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Huling iting kalis nindaya. Indaya ni bayo ang pangalanganggang tipan,
Kami bubu para kay kayo, ampo para ka rin sablang tao. Bang kanita, may patawaran la rin kasalanan. Daptan nyo iti, kimpami kagana kayo, kanap. Pasyagdahin nga ng misteryo ng kasalpantayanan. Kaya nga nagkakanakan mi, o mapapakalulungig pa, yung makaligtas ng pamaylasa, ang pong kamatayan ng anak mo, yung maligaya pa ang subli ng mebye, at yung pamaytas na banwa. At lahit makasadyan sa lubong, yung kadwa ng panyatang, daraon na kay kabilang kapasalamatan, iting mabye at banal na sakripisyo. Balik ng mengit ng pakalulo, yung ayin ng banal na kapulungan mo, at kilalaman yung may daon king biyena, apawuli ng sakripisyo ng kamatayan na birian mo kami ng misot keka. Di kami sanang may pasiknangan king katawan na pondayan na ng anak mo, mikatmuan kami king banal ng Espiritu. At naging metong kami mong katawan, metong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alananggang daon keka at papalyarihan na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mo, muna kambening Nuana Maria, kapilan man Birhen ay doning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering Nuan mong apostol, ampong maligaya mong martir, kambenang San Fernando, ading sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat, king arapan mo. Oy pa, iti sanang ayin ing pangasut mi keka, pasalungan na ing kapayapan ang pong kaligtasan, ding sablaking mabilugayato. Pasiknangan mesa na king kasalpantayanan ang pong lugod, ing banalak kapulungan mong kasalukuyan maglakbeke ti king yato. Kambening talasuyo mo i Francisco ing papa mi, at i Florentino ing obispo mi, ding sablang obispo, pari, diakono, ating mabilog a kapulungan na gawa mong sariling keka. O mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo yung panalangin niting familya mong pinulong mong talakad arapan mo. Lunusan mo lang mga tipunan ding sablang anak mo, nula pa man makasawot. Ganakan may anak mong Marcelino ay naos mong meko ketiking yato. At tiningking binyag mete ya kayagom ng Kristo, mirakayanan niya naman sana king pangasubli ng mebye, king panyatang ning panahon na patalakaran na lang Kristo ding katawan ning mayna, at gawa na lang kawangis ning katawan ng maslag king ligayo. Malugod mula naman sanang tanggapan king kayarian mo, ding miyang ubiyeming kapatid ang pong ding sablang sinuyo keka, amemun na ketiking yato, karin mi panayan ning mirakayanan king ligaya mo nga langangga, watang pulisan mo ng lubusing luwa ka ring matami. Kingaldo ito, tangalanda ka o Diyos mi, antimonong makanano ka, maging kawangis na kakapilan man, at puryanda kang alang kapupusan, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bagay mayat. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pong kaya, kagom ni Banal Espiritu, sablang parangalampong ligaya keka, o Diyos ipang lubos mayupaya, manggamang king alangangga.
Kimip mong lugod at kapanaligan, bawis tamong ngayon kang kakatang kaluguran na iba, at nga tamongan manalangin. Ikabos mo kami, king sablang Morocco ikpa, balagod mong pagkalubing kapayapan, king panawin mi. Ban king kasopan ng pakalulong, mitimawa kaming parati, king pamalalipan na ng kasalanan. At mikabos kami ngalang kasasagkulan, king sablang kalikaligan. Kabang pananayan ang pampagsadyan mi, king maligayang panyatan ng pasibayo, din dala pangabos mi, Yesu Kristo. Sa ikpami. Yung kinumi Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, yung kapayapan lalakuan ko kekay, yung kapayapan ko, babye ko kekay. Kaya mula sana babalik dan din kasalanan mi, na pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo. Pagkalaman mo yung kapayapan, ang pampamisan metong, agpangking kaburian. Ika magbibigyan po magari, manggaman, kingalangan ka. Amen. Yung kapayapan yung ginu, mantabi sana kapilan man, kekringan. At keka ante mo rin. Bakit tamo po ngeni na may kakametong tamo king kapayapan ng Kristo? Kayapan po kayo.
Diyos, niya'y milalako king kasalanan ng kiyato. Noon na rin mayawis king apunan ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap ka, dapat ikas mi ang mano mo, kumayat na ako. Paganakapo para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC, ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwesto yo, para karetang makasadyang tanggap king banal na pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iyatsat laring palad o gamat, para karetang etanggap, malyari tamong pungluklok o siklod king panalangin. Ala na pong magsalita habang makinabang. Salamat po.
Manalangin damo. O Ginoo, pasalamatan na kami munano, kaniting sakramentong makakabos, akay ba't di pa mong pisulusulwan at tinggap. Paulin ng pakalulo mo, yung talusuyo mo at presbitero, Padre Marcelino, agawa mong katiwala daring banal na misteryo mo katikigyato. Papaliran mesa ng numabang ka rin banwa, king grasyang pawaga, ampong ibubungara. Pinadon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Lukluk tamongan po. Maya payabak po kaya kayungan. Pasalamat ko pong maragul lalong-lalo na po kareng kaya ng paring ning kapatid ko kareng kaluguran na. Kaya kayo po, bispo. Bista man po masakit at malungkot na likuan na nakatamo po. Pero masaya na ako rin po kasi ala na pong sakit. May painawan niya at kaya benano po rin kaya kaming pengari. Sana po tuloy-tuloy tayo po pangadi na kaya na po yung imburi ng masaya ng puntalan. Koy, dakala salamat. Keng lugod, lalo na kaya kaming pamilya mo. Da kakalinguan kapilan man, kaluguran da ka. Salamat po. Talakad tamo po. Bayo tamo may kakawani, panalangin tayo ti daon king Diyos ng kapatid tamo, iti sanang tauling pamamuntamo, pasyag na yung masabal tamo kaya. Papawi na yung kalungkutan tamo, at pasiknangan yung kapanayan tamo. Misan do matula tayang sa labungan pasibayo, o ating lugod ng Kristo manakumpeya bako na ning sabla, pati na yung kamatayan.
Sa kanya, sana ikayong sablang banal ng Diyos, matulayang salubungan, ikayong sablang anghel na ng Diyos. Tanggapan niya at ilapit king arapaning kakatas-katasan a Diyos. O Ginoong Kristo, ikang may kalubayong diya kayo king oras ng pangabinyag na. Ngayon matula may sanang tanggapan, ining kapatid mi, at yuli may king kandungan ng Abraham. Tanggapan niya at ilapit king arapaning kakatas-katasan a Diyos. Dinan may ngalangang kapainawan, o Ginoong, at aslagane sana ning sulun mong alang kapupusan. Tagampan niya at ilapit king arapaning kakatas-katasan a Diyos. Alangalang kimpamikatawan mong tao, Ginu, ikabos me ing kaladwa ng Padre Marcelino. alangalang king banal mong pangabait, Ginu, ikabos me ing kaladwa ng Padre Marcelino. alangalang king pangabinyag at pamagayuno mo, Ginu, ikabos me ing kaladwa ng Padre Marcelino. alangalang king pamaylasa at pangapako mo king krus, Ginu, ikabos me ing kaladwa ng Padre Marcelino. alangalang king kamatayan at pangakutkut mo, Ginu, ikabos me ing kaladwa ng Padre Marcelino. alangalang king maligayang pangasublimong mebye, Ginu, ikabos me ing kaladwa ng Padre Marcelino. alangalang king pamaydas mo at pamagbalik king ligay ng igpa, Ginu, ikabos me ing kaladwa ng Padre Marcelino. alangalang king banal na espiritu apit kalub mo kay kami, Ginu, ikabos me ing kaladwa ng Padre Marcelino. alangalang king pamagbalik mo mipnong kaligayan, king kawakasan ng panawan. Ginu, ikabos me ing kaladwa ng Padre Marcelino. Hoy pa, karinggamat mo, darawan mo yung kapatid mi. Paninayan mi, king kambeda ring sablang mete na kang Kristo, sublian naman mi king taulingal do, at mi biyabi ang kayagom ng Kristo, kapilan man. Pasalamatan da ka para karing sablang kala mabinye mo kaya, kabang mabibiyay kay tisulit. Takma na sana, kambering sablamong banal, king makaigpamong lugod. Hoy pa, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Sa lubungan may sana, yan yung kapatid mo, yung paraiso, ay saban mo kaming may papamatula, kang benintetaganan ng kasalpantayanan mo. Hanggang po ang mikit-ikit kami kang Kristo, ba nakayabi mo at ng kapatid mo, manggamang kapilan. Ito yan doon mo, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pero kung ang kapatid, king kapayapan, yatad tanay ngeni, ang kapatid tamo, king lugar ng ipagpainawan.